Whirlpool Intelligent. Es así como Whirlpool lanza hoy al mercado su nueva línea Whirlpool Intelligent, única, con sistema IntelliDrive. Tecnología de uso fácil que por medio de movimientos de tina y flujo de agua permite lograr un mejor lavado con el correcto uso de agua y detergente, dando como resultado más ahorro. Mejor lavado. Turbo Power. Tecnología de línea impeller que genera 3 corrientes de agua para un lavado profundo sin maltratar las prendas. Jet Power. Tecnología de línea Agipeller que genera una corriente de agua en el fondo de la tina para un lavado profundo sin maltratar las prendas. 3D Waterfall. Sistema de llenado de agua tipo cascada que garantiza la correcta mezcla entre agua, detergente y suavizante. Filtro antimotas. Para atrapar las motas adheridas a las prendas. Uso fácil. Ciclo edredón. Especialmente diseñado para edredones o cargas voluminosas. Panel intuitivo. Simplifica el uso y optimiza las funciones. Más ahorro. IntelliCarga. Sistema de medición que permite optimizar el consumo de agua y detergente. Se está demostrando que somos una marca innovadora, que evoluciona y va un paso adelante en el mercado.